netizen kan, karena ini ya komenannya entar juga pret pada waktunya gitu ya. Gitu kan, jadi kayak komenannya pada begitu tuh kalau orang lagi bahagia. Itu juga ini tau, kita kemarin bahas soal pret pada waktunya itu. Sebenarnya gini, kadang tuh kan orang mandanginnya pretnya aja kan. Iya. Padahal sebenarnya kalau rasa empatinya ditimbulin ya, sebelum pret itu kan ada mereka coba mempertahankan. Iya, maksudnya gini. Sebelum pretnya ya. Iya, maksudnya nggak ada yang jamin kita seperti apa ke depannya. Betul. Tapi kan bukan berarti main pret-pret aja gitu. Di balik pret itu ada berusaha mempertahankan, ada saling nyalahnya gitu kan. Iya, Dan pasti semua rumah tangga ngerasain itu. Iya, betul. Bahkan ada yang bilang gini, kayak, gue nggak mau nikah deh. Lo pikir lo